togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau
patuduhon ma dalam itu unang be pasombuli luar saito gua jonok tuho unang be pasombuli luar saito gua jonok tuho. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ay malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe gona ma hupilit dalan mi togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasombuli luar saito gua jonok tuho nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan patuduhon ma dalam itu unang be pasombuli luar saito gua jonok tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam itu unang be pasombuli luar saito gua jonok tuho unang be pasombuli luar saito gua jonok tuho.
hidupku. Ale Yesus, ale Tuhan, ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi. Nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guau tahe rona ma hupili dalan mi Arani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan. Nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy Salam. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lau mengaradi rohata, tapuji tuhata sian buku ede nomor 10 ayat 1 sampai 10 ayat 3 kita no jongjong. Gaduh
Mate hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubuh, molotung nunga gidai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu madebata hagogotai, walaupun hamu madebata ni si Jakob. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Separohai mahami, asa udu kami tulomo ni roham, jalahot hami dihaporsiaon nature, asa totong makirim dihaheheon, dohot dihasangapon sogot silehonon mutu akan naporsea diho. Amen. Hudul mahamu. Tapuji Tuhan atas yang buku dia nomor 820 ayat 1 dohot 2. Tangiun hamu mapati ni debata natar surat di Yesaya bidu 2 ayat 5. Beta hamu ale pinopar ni si Jakob mardalani mahita di hatiro ni Jehovah. Ido sahatna atong rapam ni dogogo mahita tu debata lau mangulahon na hobar tu pati nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu pati mi. Amin. Tapuji Tuhan atas yang kor ulaya Efesus.
Tapuji Tuhan sian buku dia nomor 623 ayat 123 dia tuli tan jongjong. Tatopoti madosata nagodangi tujoloni di bata, tapo dukbe marohata martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami para siroha na sumurung, napungu dohami di jolom martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham nagodangi doi, say asi maroham mi dasadok bangso nami, se sama dosa nami saluhutna, say sungguli maroha nami asamu baroha dohot pangalahu nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringo tusan dosa. Songono doha tani Tuhan Yesus. Nunga pola hupasisi aka pangalaw syomu songon obun. Jasa longon obun na manorop akas dosam. Semulak mahotuaw. Ayaw do si paluaho. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Tapuji Tuhata merkor punguan para hari Kamis.
Tapuji Tuhan sian buku ide nomor 225 ayat 1 dohok 2. Tabigi mahatani debata turpu epistil di parminggota saderion tar surat di pesalmen 137 ayat sada sahat rodui ayat tolu tajahama marsikat sore. Puji-pujian di hasadaun dohot haholongon sama dongan. Edde hananakot sian si David idama dengan nai dohot sonang nai molotung pungu sahudulan akan amar hamarangi. Songon dabur di Hermon, nama baur tu akadolok Sion, ay di sido di parbaga Jehovah pasu-pasu, hanguluan sahat rodi saleleng-leleng na, ima sahatna, martua doakan na tumangihon hatani di bata, jalan na upiopsa. Amen. Tapuji Tuhata meritekor pangopuan Deborah.
Terpuji Tuhan yang buku D nomor 700 ya pulsada ayat 3:5 di ayat 5 hitam do jongjong. Dakon maha taha porsiao tei songon na di hati dakon ni dongata sa porsiao di sadok portibion rap mahi tamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasu hatu dosan na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasadai imana tumpuan ni si Maria na gabe-gabea siaton di porbadia andorang sohubu Ido tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal luibana di hau pinorsila na tua tubanua toru tung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo nasu hatudusani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akan na badia dohot di hasan ni dosa dohot di hatai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak na umate dohot di hanguluan na sorasuda amen. Terpuji Tuhan yang kur ama Ebenezer.
Tapi gebati ting na masa di huriat ta sederio. Warta jemaat bagi kita minggu ini topik marparengnya di bagasan hati urut. Kita hidup di dalam terang. 1. Nama minggu kita hari ini Minggu Quasi-Modogeniti. Artinya seperti bayi yang baru lahir. 1 Petrus 2 ayat 2. Statistik kosong, Dewan Koinonia kosong, Dewan Marturia kosong, Dewan Diakonia gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Kesekretariatan kosong. 7. Pelayanan. A1. Sakramen Perjamuan Kudus di rumah. Pada hari Senin 1 April 2024 dalam rangka Jumat Agung Gereja HKBP Makassar telah melayani sakramen Perjamuan Kudus di rumah jemaat. Adapun jemaat yang menerima sakramen Perjamuan Kudus di rumah adalah 1. Nyonya Ejis Turus C. Boru Panjaitan wilayah Roma. 2. Nyonya Winaibaho KR Boru Pasaribu wilayah Kolose. 3. Ahamanurung AT T Boru Siregar Galilea. A2. Ibadah kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah masuk pukul 19.30. Wilayah Roma Selasa tanggal 9 April 2024 di rumah keluarga T.O. Marpaung Inang T. Boru Hutajulu, Jalan Tanjung Mira nomor 6 di wilayah Filipi, Selasa 9 April 2024 di rumah keluarga MP Sibarani Pendeta Inang Pendeta Dr. SRH Boru Siagian MTH, alamat Pabrik Kertas Goa. Di wilayah Kolose, Rabu 10 April 2024 di rumah keluarga Sintua S. Tanggang M. Boru Situmorang, alamat BTN Tritura Blok A5 nomor 11 Antang. Acara pertanyaan tersebut masuk pukul 19 WITA. 8. Pengumuman. A1. Kebaktian Minggu di Pos Pelayanan Goa. Paduan suara di Pos Pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu 7 April 2024 paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Korpar Hari Kamis. Ibadah masuk pukul 18 WITA. 2. Pada hari Minggu tanggal 14 April 2024 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Perempuan Deborah. A2. Kor wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu 14 April 2024 yang akan datang, kor wilayah yang mengisi paduan suara di gereja bahasa Batak adalah wilayah Filipi. A3. Penghiburan. Pada hari ini Minggu 7 April 2024, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan acara penghiburan kepada keluarga almarhum Amang Sintua Dr. Randus Poltak Tampu Bulun, alamat Jalan Biling Romang dalam 1 Blok 1 nomor 12 Antang. Acara dimulai setelah ibadah minggu, selesai pukul 12 WITA. Dimohon kepada semua pengumuman kategorial dan wilayah Kolose untuk mengikutinya. A4. Undangan rapat panitia Pesta Pembangunan Pos Pelayanan Goa. Pada hari Rabu 13 April 2024, Ketua Umum Panitia Pesta Pembangunan Pos Pelayanan Goa Amang Pendeta PDM Lubis MTH mengundang seluruh panitia untuk mengikuti rapat. Rapat dimulai pukul 16 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. Yang kedua, Nyonya Sintua B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 6. Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. 7. Nyonya Kagul
Nyonya Sintua Kagultum CH Boru Pardede. 8. Nyonya EJ Siturus C Boru Panjaitan. 9. Nyonya MP Silitunga F Boru Samosir. 10. Nyonya Sintua AT Simanjunta SLN Boru Syahaan. 11. Nyonya P Silaban R Boru Pakpahan. 12. Nyonya Sintua PRM Sinaga R Boru Tambunan. 13. Fernando Patrick Simatupang. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretariat gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 8 sampai 14 April 2024. Ulang tahun kelahiran remaja dan sampai dengan dewasa ada 14 orang. Bisa kita lihat di titik kita. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu 1 orang. Ulang tahun pernikahan ada 5 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. E. Jadwal pemakaian sopo, pemakaian kosong. Jadwal pemakaian sopo talenta, gedung sekolah minggu, kosong. Selanjutnya daftar donatur pembelian lahan gereja HKBP Pospel Goa bisa kita lihat di warta jemaat kita masing-masing. Begitu juga dengan seluruh laporan keuangan ada di warta jemaat kita. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Tapuji Tuhan atas yang bukede nomor 260 sia ayat 1 terusna. Iso mata papungo piliatan aparjulu do paduahan.
jodoh habiari namang kokopia mataku say manatap tu sitio poki adiando sakap rade di surgoi masih tutur rohaku nang lantap aloki Sai Yesus dodong aku ai haposaki ibanana manogu arian borngin pe positu rohaku sai saat amuse. Martangi yang mahita. Di bata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, mauliate ale Tuhan di denggan ni basam dohot asini roham, nama baur di pardalanan ni ngulu nami, tarlumobi ale Tuhan, di tonga-tonga ni parsoran nami, di minggu na pinar badiamon, di patau hodo pehami ale Tuhan, rotu adopanmu badok mauliate jala pasahat ton puji-pujian nami. Nuaing pe ale Tuhan naing hutangi hok kami hatam, urupi hami marhite toddim, asa huatusi hami ale Tuhan hatami, jala hulahok kami may di pardalanan ni ngulu nami si kanupari. Atonggo di homa hami ale Tuhan, mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Selamat hari Minggu madihita. Amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus, hatani debata dihita di bagasan Mingguta sadarion, iman natar surat di Sada Johannes bidu sada ayat sada satu bidu dua ayat sada tu satu ayat dua. Sada Johannes sada satu ayat sada satu ayat 10 diudutianon di bindu dua ayat sada tu ayat 2. Songonon mahatani debata. Na adong sian mulana na hubege hami, na niida ni mata nami, na hupanoknoti hami, jala na jinahan ni tangan nami, taringo tuhata hangoluani. Na unggabe patardo hangoluani, nungahuida hami, gabe huatidak kon jala hubaritahon hami tuhamu hangoluan na saleleng nileleng nai. Naung adong hian diadopan ni amai, gabe dipapatar tuhami. Nahu ida jala hubege hami ido binaritahon nang tuhamu. Asa marparsauran nang hamurap dohot hami, tu amai dohot tu anak na Yesus Kristus do parsauratai. Umbahen nahu suraton hami hataon tuhamu. Asa gok halalas ni rohamuna. Ondo barita na hubege hami sian ibana gabe binaritahon tuhamu, panodang do debata, dangadong di bagasan ibana manang aha na holom. Molotadok naung saor hita tu ibana, huhu taulahon na holom, pargabus do hita, dang siula hasitongan hita. Alay molo taparangihon hatiuron, songon ibana na di bagasan na tiur, saur dohita sama hita, jala dipayas mudar ni Yesus anak nai dohita sian nasa dosa. Molo tadok naso adong dosata, tapautoto do dirita, jaladang di bagasan hita hasitongani.
Molo tatopoti aka dosata, haposan do ibana jala bonar manesa dosata jala payason hita siya nasa hageduhon. Molo tadok na somardo sa hita, pargabus do ibana tabahen. Jaladang di bagasan hita anggo hatana. Ale aka anaha, umbahen husurat tonot tuhamu, asa unang mardo sahamu. Molotong adong na mardosa, adong do pangodionot tu amay, ima Jesus Kristus partigori. Iba na do pardengganan pasayhon akka dosata, alay dadaholan dosata, tung dohot do dosa ni sandok portibion. Ola ni masaha na. Dihita na niholongan di bagasan tuhata Jesus Kristus, sa minggu hita nunga mamestahon ima hari Paska, marhite haheyon ni Kristus Jesus na nunga paluahok kita, jala ditaluhon iba na mahamatean. Sada hamonangat tadui songon hala Kristen, ala dang mabiar behita tu hamatean jala nunga talup hita, ima dibaga-baga ni Jesus na pinatolhas tu hita ima hangguluan na sa leleng ni leleng na. Jala masukat tama di bagasan mingguon ima minggu nanidok kuasi modo geniti. Na martudu-tudu doan amang inang ima tuminggu pasca bohado hita pataridahon las ni rohanita marhite dengan basa ni debata na tajalo di bagasan ngoluta. Ido makana didok di bagasan minggu kuasi modo geniti songon poso-poso na ibaru tubu na mauas di aek susu na tama. Namang gombarhon mon di hamonangat majalo haluon na pinarade ni Jesus marhite haheyon na. Di gombarhon hita songon poso-poso na ibaru tubu na mauwas di aek susu na tama. Di son pataridahon ketergantungan kita kepada Yesus Kristus na pamonakok kita. Ido makana dunghehe tuhata Yesus Kristus di patuduhon ibana do dirina tuak kasisianna. Asa ditiki aka hasisian nai di bagasan habok ni rohan nasida di pataridahon Jesus dirina ima Jesus tuhata na mangolu asa takas masaluhut aka sisian nai marolopolop jala mamaritahon taringo tu haheon ni Jesus taringo tu hamonangan na pinatupan ni Jesus na manganaluhon hamatean artina jepe do naing dohonota amang inang naniholongan di bagasan tuhata Yesus Kristus. Haheheon setelah kita merayakan Paskah di paingo dohita unok na asa tabaritahon Yesus Kristus naung hehei jalahita boy mangulahon songodian na pinatuduhon ni Jesus di tonga-tonga ni Portibion. Jala bohado hita makangoluhon hatana, songon poso-poso na ibaru tubu na soboy iba na mangolu, molodang siyan aik susu na tama manang molo di bahagasan bahasa Indonesia di dok asi. Alani ima neng tabereng di son ditiki di suraton sisean ni Tuhan Yesus ima si Johannes. Di bagasan las ni roha do ibana pasahat tonon patadahos songon dia las ni roha na bolon na di jaloni ibana marnida songon dia Yesus na dibereng ibana dia bisa melihat apa yang telah Tuhan Yesus saksikan yang telah Tuhan Yesus nyatakan di tengah-tengah dunia ketika bersama-sama dengan akasisian na tarlumobima si Johanneson. Ahado neng tabereng di son ditiki didok si Johannes na adong siyan mulana na hubegehami, na niida ni mata nami, na hupanoknoti hami, jala na jinama ni tangan nami, taringo tuhata hanguluani. Adong sada polemik na terjadi di hati hai, nung ngatung torop aka halak Kristen na gabelilu, ala hati hai godang aka parpoda halilon na mandok, dang toho Jesusi anak ni debata, nasaur tu tonga-tonga ni Portibion nagabijol mapaluahon jol mapaluah kita pardosa. Adong sada musi ajaran na memang na menyesatkan hati hai pola do didok bahwa bukan Yesus itu tidak mungkin dia menjadi anak Allah kemudian dia bisa menjadi manusia. Dia hanya sebatas manusia saja dan bukan menjadi Tuhan dan menjadi juru selamat. Jala didok nasida musi holan alani mangulahon ulaon
aka parsuraton na sinuraton di halaha Yahudion do boy hita malua. Ido naing dohonon ni si Johannes marhite surat na binaritahon ibana na digurikton ibana na madoksyan mulana nunga hubege hami, nunga di ida mata nami, nunga hupanoknoti hami, jalanan di jaman di tangan nami, taringo tuhata hanguluani. Nang takas di dok si Johannes di songon na sinuraton di bagasan surat ni ibana di buku Johannes, pada mulanya adalah firman dan firman itu telah menjadi manusia, nunga saur di tonga-tongata. Nang dohonon na gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jala huidahami hasangapon na ima hasangapon ni anak sasada nasian amay gok asini roha dohot hasitongan. Nang dohonon ni si Johannes tohodo Jesusi anak ni debata naro gabe jolma namane sa akadosa ni akajolma di tonga-tonga ni Portibion. Tido iba nama nunga berbeda songon na binege aka panurirang di aka pada nang robi songon si Musa si Samuel do saluhut aka panurirang na di bagasan pada nang robi nasida uboto de bata marhite hatani de bata na sahat. Alai sonari di do si Johannes tidak lagi. Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. Dan kemuliaannya telah ada di tengah-tengah kita. Itu mengapa dikatakan Yohanes di dalam ayat 1 mengatakan, apa yang dilihat oleh mata kami, apa yang bisa kami sentuh, apa yang telah kami saksikan, dia telah menjadi manusia. Nunga patar ibana gabe hanguluan. Artina neng tabereng dison kehadiran Allah melalui perwujudan Yesus Kristus di tengah-tengah dunia ini bukan dongeng ataupun sebatas ajaran yang sesat. Itu yang ingin ditekankan oleh Yohanes, ingin memberitakan bahwa hakikat daripada Yesus itu telah menjadi manusia. Nunga saor di tonga-tongata. Ay nunga gabe daging naboi di ida mata. Naboi jinama ni tangan. Ima martudu-tudu tu Yesus. Jalan mulut tabereng di son dang dido si Johannes. Jinama ni tangakku daun. Alay lobi dosian sahala sada ibana. Lebih dari satu yang boleh menyaksikan tentang Yesus yang hadir di tengah-tengah dunia ini. Nah ini juga akan terjadi di tengah-tengah kehidupan kita. Lam tu majuna, lam tu pistarna, lam tu bergerakna, aka peradaban di tonga-tonga di Portibion. Totu dalam godang akan meragukan taringot tu Yesus nanunga sorang, nanunga mate di 2000 tahun nang salpu. Alamolo mamake logika, do pikiran na sambing manang mamereng kemajuan ini adalah hal yang tidak masuk akal. Tetapi inilah yang ingin ditekankan nang songok kita nanunga mama kaporsyai Yesus gabe si palua. Ikondohita di bagasan prinsip yang teguh mengatakan Yesus itu telah menjadi manusia dan menjadi anak Allah yang menyelamatkan kehidupan kita. Iba nanunga gabe hanguluan di hita. Jalan nang pedang tabereng kita tidak melihat, tetapi kita menjadi orang yang percaya karena firman Tuhan, karena iman kita kepada Yesus Kristus sekalipun kita tidak melihat bagaimana Yesus itu pada dulunya datang ke dunia ini, mati dan bangkit. Alan ido neng dohonon ni si Johannes, ahana huidahami, ahana jinamahami. Artina torop dohalahi maka tidakon Yesus Kristus anak ni debata nanunga gabe daging namar tudu-tudu ima tu Yesus. Neng tabereng muse di son amang inang naniholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Si Johannes songon sada sian akka aposteli marpanindangio ni bana. Didok ibana nunga huidahami hatai nama dok martudu-tudu tu Yesus. Dia mengatakan kita boleh melihat kami makan bersama, kami jalan bersama, kami bersentuhan, kami bersenggolan, kami bercakap-cakap. Do ragam ni akka pengalaman ni si Johannes, do akka sisean, do akka halak na porsea hati hai. Andorang sohehe jalal dung hehe Yesus. Ido umbahen na barani apostel Johannes maka tidakon Yesus naung diidanai. Naung pinaknotan nai.
jalan naung jinamanai di baritahon ibana ma. Alai hita neng dohonon dison taruli do hita di las ni rohai nang pedang taida taringo tu Jesusi didokdo berbahagialah orang yang tidak melihat namun percaya. Jalaon maneng dohonon ni si Yohanes di surat tonibana di ayat opati umbahen nahu surato kami hataon Tuhamu asa gok halalas ni rohamuna. Artina adong sadana luar biasa sian hadirion ni si Yohanes dot akahalak na porsea hati hai nunga hubere kami pardalanan ni Jesus asa unang holak kami namandai denggan basa ni Jehobai. Asa unang holak kami namadai barita taringo tuhangoluan ni na panarade ni Jesus tuhita. Taringo tuhaheon ni Jesus na dileho tuhita. Atong sada konsep na imbaru do tuhita amang inang. Asa molo taha porsyai Kristus taha tidakon Kristus gabi si palua tuhita. Dang boy iholan itap dihita madai i. Ikot tabaritahod doy. Iko mangolu jala mangerbang di sandok parnguluatan nang tuaka humaliakta. Ido unok ni sending. Nang di taonon HKBP marpesta sending nama 125 tahun. Jala ido nang tabereng hinaherbang ni ulaon di tonga-tonga ni huriata HKBP. Ditongos do aka saluhut piga-piga aka parbarita nauli. Aka pelayan melayani sending ke daerah ataupun ke negara-negara yang bertikai seperti Afrika dan lain sebagainya. Nunga dipabor hati. Artina on maneneng tadok ditiki didok di ayat opaton umbahen nahu surato kami hatahon Tuhamu. Asagok halalas ni rohamuna. Artina halalas ni rohata taringo tuhaluon na pinarade ni Jesus dang boy holak kita madai. Jadi molo naing mangerbang taringo tu pardalanan ni parhuriota las marohata. Ay molo dang holan di Makasarobe hajongjongan ni huriah KBP. Iko martangi yang dohita asa mangerbang musitu aka Sulawesi na asing. Di catatan penginjilan amang inang adong hujahami di sada situs yang mengatakan ternyata di Asia Tenggara masih banyak daerah-daerah terpencil yang belum terjamah akan firman Tuhan atau pengenalan terhadap Kristus Yesus sebagai juru selamat. Artina iman neng sada gabe semangat dihita. Asa molo didok si Yohanes nakanin ubahen na husrato kami on neng pabutohon asa manang ise penama jalo Kristus di bagasan nguluna ikot dibaritahon itu akka humaliangna. Songod dia ma jembatan nai sian keluargata di dia hita mangula di dia hita maringanan. Nang berbeda pehita doa ke alat na asing baritahon ma Jesus ya nakka pangalahota. Ido makana di patari dahon ibana ma di ayat 5 1 ayat 10. Manang ise nanungga majalo hangoluan na sian Kristusi ikon gabe panodang maibana. On ma luar biasa na amang inang. Marhite surat na sinuraton ni si Yohaneson. Ise na majalo hangoluan ni isinanunga majalo Kristusi mangolu di bagasan panodang ni debatama ibana. Dung di odolhon Apostel Yohanes Jesus silehon hanguluan na manotongi di patadaho mamuse. Ia Jesus nahehei ima panodang. Panodang artina martudu-tudu tuhabadiao ni Jesus. Songon panodang di Portibion. Asa molo didok Jesus panodang ni debata alam marharoroan sian debatado Jesus nagabe panodang. Asa tahalaputi pasol hoto dirita tarlumobi parangeta tu Jesus. Artinya ini sebuah perenungan berharga bagi kita. Kalau kita percaya kepada Kristus, menerima keselamatan itu, percaya sekalipun tidak melihat, sama seperti yang dialami oleh Yohanes dan para rasul yang lainnya, berarti ada perbedaan kita yang telah percaya kepada Kristus. Ikon mangolu ibana di bagasan hati uron. Songon ende nakanin unang gabe sarobang do Portibion gabe ibaru mahamu. Dungmu ba pikiran muna. Artina on sada dalan do on na paingotok kita isi na makaporsye Kristus dang boy ibana be di bagasan na holom.
ai panodang do debata, hati urod do debata. Na holomi nang pesongod dia holip tabay ni iko patar do dia dopan ni debata. Ala ni ido didok asa tahalaputi pasolhoto dirita tarlumobi maparangeta tu Jesus. Ala Jesus do panodang. Marsiadu mahita manjakko ni bana lau patiurhon pikirata. Parangeta nang pakirimota. Asa unang didondoni aka haholomon ngolutta. Molo didok muse martudutudon di bagasan hati uron aka ganuk aka na makaporse Jesus. Ganuk mahalak na makangoluhon haluaw ni na marsaur do debata. Ikon ma ditadikon aka ulaon na holom. Ini menggambarkan berarti orang ketika dia hidup di dalam Kristus, dia harus meninggalkan pekerjaan, kebiasaan yang hidup di dalam kegelapan. Ido makana didok alai molo taparangehon hatiuron songon ibana ma di bagasan natiur. Saur dohita sama hita jala dipayas mudar ni Jesus anak nai dohita sian nasa dosa. Alai molo tadok muse hita nanunga majalo haluaw ni alai molo toktong dohita mangula di bagasan haholomon pargabus dohita didok disi. Alani amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Ido makana di bagasan turpuk epistel nanunga tatangihon di partangyangata sada ngolu nanunga di bagasan hatiuron ima boy ibana hidup di dalam kerukunan. Mengapa dikatakan ida ma denggan nai dohok sonang nai molotung pungu saudulan akan namarhaha marangi songon miak na hus di ulu pola mabaur tumise ni si Aaron pola mabaur sa turabu ni akaulosna didok muse songon nambur ni Hermon na mabaur tu akadolok Sion. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan sungguh alangkah baiknya dan indahnya bila kita sama-sama hidup rukun. Ini adalah juga kehidupan yang menjelaskan hidup di dalam terang. Na makangoluhon marsiajar songon na pindati radahon ni Jesus di tonga-tonga di Portibion. Artina moloneng tabereng di son ganuk halak na mangolu di bagasan hatiuron. Patar maakadosa na niulana na saylaon. Jalangdang be mangototoy diri na be ibana gabe didok na sopardo sa ibana. Diulaho manadenggan, tarlumo bisongon episteli. Sada tiruad doy, kehidupan yang rukun di tengah-tengah keluarga, kehidupan yang rukun di tengah-tengah parsoran di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni wilayah, manang di dia pihita. Sada ulaon hati urod doy. Karena itulah yang ingin ditunjukkan bagi kita. Na ikon tahangoluhon di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta. Na parpudi di do ibana ma di bindu 2 ayat 1 ayat 2. Dirajumi si Johannes do pabuanang pehalak pardosa hita. Saitong do pe madabu tu bagasan dosa. Say jojo doon di bagasan suku-sukun na say di pasahat di tonga-tonga ni manang parpehade, manang diaka partangyangan. Mulo dido inang hita di bagasan Kristus, unang mardosa, hape jol madope hita. Totudo ikonadong tiki madabu hita tu bagasan dosa. O mamakana dido si Johannes di ayat bindu 2 ayat 1 ayat 2. Ali akka ahanaha. Umbahen husurato no tuhamu asa unang mardosa hamu. Molotung adong na mardosa, adong do pangodionot tatu amai, ima Jesus Kristus partigori. Dirajumi si Johannes do pabuanang pehalak pardosa hita saitong do pemadabu tu bagasan dosa. Pakirimon ditiki mardosa hita ima holan marhiti Jesus Kristus nagabe parhitean di hita tu debata ama. Dido si Johannes do Jesus songon pembela, manang pengacara, martudu-tudu mau tutod di porbadia, na mangodihok kita.
Namarlapatan may membela kita ketika kita hidup di dalam dosa, tetapi kita berani menjumpai Dia, mengakui segala dosa dan pelanggaran kita. Ido makana didok molotunga dong namar dosa adong do pangodionota tu amai ima Yesus Kristus partigori. Ondo sada hamonangata. Memang hita di tonga-tonga ni Portibion dang boy hita gabijol manayas. Ala nunga gabijol mana mardosa hita manang dana na baru tubui dang yasi nunga mardosa iba-iba na siyan hatubuan na. Artina bohado hita asa gabi anak-anak hatiuron. Artina bohado hita ditiki madabu hita tubaga sa dosa. Ay boy do hita mardame dohot amay on mamakana didok si Johannes alay aka anaha. Asa unang mardosa hamu, alay molo mardosa hamu adong do Jesus. Naboy pangodionota yang menjadi pengantara kita, na mangodihok kita, na mengajari kita, na manesa akadosata, yang bisa membaharui kita, menyucikan kita kembali. Ini hal yang luar biasa bagi kita. Artinya kalau dikatakan pangodionota ima yang membela kita, sama seperti membela suatu kasus atas nama orang lain. Sada do di halomohon debata siak kita. Ima asa unang mardosa hita. Artinya molo adong do pangondianota, ada pembela kita, ini juga jangan menjadi sebuah hal yang membuat kita menjadi terlena. Mardosa isesa muse. Mardosa manuputi dosa muse. Dangi. Alay arga matabahen pakkokopon ni Jesusina nung nga paluahok kita. Ala marhite hosana do ibana mate. Dia memberikan nyawanya bagi kita. Maka unang mardosa. Ay mulu nungat kita berdosa lagi, ingat ada Tuhan yang akan membela kita. Tetapi itu bukan menjadi harga yang bisa kita tawar-tawar berdosa ini. Karena ada prinsipnya begitu, berdosa hari ini kembali ungama terampuni. Tidak dati mulai mardosa. Parmea-mea pun debatado. Karena itu bila dikatakan oleh Yohanes molo ubahen husuratono tuhamu asa unang mardosa hamu. Neng dohonon na dison arga homa hamamate ni Kristus humokop hita. Ala ibana adong do harga yang ia harus bayar melalui kematiannya di kayu salib. Maka itulah yang akan mengingatkan kita ketika kita ingin jatuh, ketika kita neng mangulahon hagiok ni dagikta. Mangulahon na sohobar tulomon ni rohan ni debata bereng silangi. Bereng Jesusi. Asa unang mardosa hita. Asa unang tadadati mardosa. Asa unang gabi partuktuhak kita. Molo taingo do Jesus na humokop hita. Dang taulahob be. Molo taingo do Jesus na nunga mga lehon mudar na tuhita humokop hita. Neng margabus hita. Neng manakko hita. Manang naing membuat huru-hara di tengah-tengah kehidupan sosial kita dan lain sebagainya. Neng tabuat naso ugasata. Alamulo neng nungata ingo Jesusi dang taulahob be. Ido makana didok si Johannes asa unang mardosa hamu. Alay molo tungadong na mardosa. Adong do pangodionota tu amay ima Jesus Kristus. Na luar biasa na dang holan tu aka halak na hati-hai na mamereng Jesus na nunga hehei, na nunga matei. Alay tu ganub aka na niasyan na disadok Portibion. Ido makana di ayat 2 dido, ibana do pardengganan pasayahon naka dosata. Alay dada holan dosata, tung doho do dosa ni sadok Portibion. Ido makatakas didok di suarahon di si Johannes 3 ayat 10. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Dunia ini. Supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa. Melainkan beroleh hidup yang kekal. Atau nga manginang. Nanunga tapes tahun hahiyon ni Kristusi. Saat tu minggu rogatian non ido nunga ta ikot taha tapes tahun do hinabalga ni Paskay. Maka inilah yang menjadi sukacita bagi kita. Ingat bagaimana Yesus telah mengalahkan kematian. Ingat bagaimana Yesus telah memenangkan kita. Memberikan dirinya dengan harga yang begitu mahal. Maka kita harus berhenti berbuat dosa.
Maka kita harus menjadi anak-anak terang. Atong amang inang na niholongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Di minggu Quasimodo Genetion, di dok songon poso-poso na baru tubuh. Paingotok kita doon songon poso-poso di adopan ni debata. Tung soboy do poso-posoi mangolu jala magodang, molodang marsigat tung tu inana. Suman tu si dongolutta, tarlumobi ma di hamajuan ni zamanon, do ragam ni hamaolon na taadopi di Portibion. Berek kamu maamanginang, tung lamaju na do Portibion. Marluba-luba do akan negara, patari dahod dirina gabi negara na maju. Marluba-luba do akan apistar, patari dahon sumber daya manusia na yang mumpuni. Molo hatinggala do hita man nagabe di pautoto ni Portibion. Alay neng dohonon di si marhite minggu Quasimodo Genetion. Ikot dosada na nasoboy tatadikon. Ima parsaurata do debata. Songon na digobarhon songon poso-poso na toktong bergantung tu inana. Songon nino ang hita. Kita harus bergantung kepada Allah, kepada Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kita. Tarlumobi di hamajon ni zaman do ragam ni hamaolon na taadopi. Ay molodang marsitutu hita makanguluhon hatai. Ay dang molo marsitutu hita mameop Kristus Jesus gabe si palua hita. Berekom ma. Ikot tung torop do akahalak Kristen na manadikon Jesus. Ikon tung torop do aka generasita nangibo to be ise Kristusi. Molodang tajamoton na sida manada ise do natahapor siya Riko do inang paborhaton agkayanak kota, pistar, marbisuk, bertalenta. Ale mololupa hita patadaho Jesus tu ibana. Ibana ba anon na niajaran ni Portibion. Dang ibana be mamaritahon Jesus tu Portibion. Alay Portibion na mamangajari ibana. Lilu ma ibana. Ido sada gabe pagkateon nami molo mamereng sada tokoh luar biasa doate molo adong piga pakaton nami do piga dongan ujudi ngoluna luar biasa do amangon ninangon hape dung dibereng akka keturunan na ay buasa dadong na tumiru amana do inang na buasa kenapa terjadi itu. Ini menjadi sebuah perenungan bagi kita. Sering sekali terlebih di tengah-tengah kita orang Batak berhasil di bapak mamanya tapi anaknya tidak. Itu yang mau kita renungkan amang inang. Haruslah kita bergantung kepada Kristus. Sama seperti bayi yang baru lahir, nama uas di air susu natama. ASI itu menurut kesehatan adalah sangat baik kepada seorang anak. Dia akan memberikan kekebalan tubuh yang baik, imun yang baik, menjauhkan dia dari segala virus dan penyakit, pertumbuhannya juga baik. Itu mengapa dunia kesehatan selalu mengatakan berikan ASI eksklusif sampai 6 bulan. Kalau penting sampai 2 tahun. Ini mengingat betapa sterilnya ASI, bahkan kalau di luar negeri tidak diperjualbelikan susu formula secara bebas. Kalau ada indikasi yang lain baru atas keputusan dokter. Berarti kalau kita disuguhkan pada minggu Quasimodo Geniti ini menjadi sebuah penghargaan bagi kita. Ini menjadi sebuah perenungan bagi kita. Sotung dohita lupa dinalaho mangaradoti akayana kota. Kalau anak itu bergantung kepada kita, kita supply dia dengan hal yang baik. Tetapi kita lupa memperkenalkan Yesus bagi dia, maka dia akan hilang. Ini tadi sebuah percakapan yang berharga. Kenapa ya? Dia orang yang ditokohkan tetapi anak-anaknya berlalu tidak ada meniru orang tuanya. Ini acap sekali terjadi di tengah-tengah keluarga orang Batak. Maka karena itu amang inang, mari kalau kita ingin tergantung kepada Kristus, itu juga yang harus kita wariskan kepada anak-anak kita. Agar dunia ini tidak mengajari mereka dengan hal yang buruk. Tetapi biarlah dia mengajari dunia ini dengan berita keselamatan Yesus sebagai menjadi juru selamatnya. Alani molo neng tabereng musena paduahon molo di hati dakon si Johannes nunga di ida nasida nunga di panok noti nasida nunga jinama nasida taringo tu Yesusi hita dang taberengi alai tahapor syai. Maka dikatakan berbahagialah orang yang tidak melihat namun percaya.
Haporsyai mahata ni debatai amang inang. Alahata ni debatai ido na boy pasolhot to kita tu Jesus. Mananjad Jesus nang pedang taida. Mga lihon dihita hagugoon. Mga jari panandeot natakas tu Jesus. Alani iso tung gabe sumuru semanga muna amang inang naro tu akka partangyangan. Tu akka pehade do akalan na asin. Ikon tagorgahon di bagasan rohata. Siyan na tumangihod do tubuh haporsyaon. Alani dang tabereng Jesus dang tajama ibana. Alai berbahagia kita dikatakan sekalipun kita tidak melihat. Karena itu amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Borha mahita di bagasan lasni roha. Ay nunga di pabotohon Jesus hadirion na tutonga-tonga ni portibion marhite haheheon na. Baritahon may. Jala hanguluhon ma, songon na pinataridahon ni Jesus di nguluta, asa hita marparange hatiuron, unang be didak dati mardosa. Amen martangyang mahita. Dipuji kami maho ale Tuhan pardenggan basa, dihatam na nunga hutangiho kami di bagasan minggu nami sa darion, dipaingot hodo kami ale Tuhan, marnida hinabalga ni asini roham, marhite haheyon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nagabesi palua di hami. Nunga monang ibana ale Tuhan manaluhon hamatean. Jala nunga dipasikop ibana ale Tuhan ima hanguluan na saleleng nileleng na diak kana prosea. Dipaingot hodo hami ale Tuhan. Marhite hami na nunga manjalo Kristus gabesi palua di hami. Asa gabi anak hatiurok kami ale Tuhan. Ay panodang doho. Ay hatiuron doho ale Tuhan. Manang ise na majalohoga besi palua, ditadikom maakadosa. Unang be didak dati mardosa. Alay mulut madabu hami ale Tuhan, tuk mulo madabu hami tu bagasan dosa, ajari mahami. Rotu adopanmu, mangido hasesaan ni dosa. Ay hodo ale Tuhan, naboy mangodihok kami. Na manesa dosa nami, na manjakon hami siyan aka ulaw nami nasotama. Na manugunogu hami ale Tuhan, tu hatiuron, dohot hatigoran. Lehon di hami pos ni roha ale Tuhan mandalani ngolu nami si kanupari. Songon didok hatam di bagasan minggu kuasimodo geniti di bagasan sadarion. Ikon songon poso-poso na ibaru tubuh do hami ale Tuhan, na mauas di aik susu na tama. Songon ni mahami ale Tuhan di adopanmu, songon poso-poso na ibaru tubuh. Na ikod do hami ale Tuhan marsigatung tuho. Na makanguluhon hatami ale Tuhan na gabi pagar di hami, na mangajari hami, asa huboto hami mangalakahon akalaka nami, mangulahon hombar tulomo ni roham, tarlumobi maale Tuhan, mamaritahon Jesus Kristus na gabi si palua di tonga-tonga ni portibion. Atong lehonon mo madihami todim, na mangajari hami, makanguluhon jala mangulahon ni di tonga-tonga ni ngulu nami si ganupari. Pasu-pasu aka saluhut aka ruas ni huriam. Naboy marpungu di bagasan tikyon. Homa ale Tuhan na mga ramoti parnguluan nami manangahape ulahami ale Tuhan. Lehon di hami pos ni roha. Tuturi hami ale Tuhan marhite todim. Asa ulaw nami na me pe manang nabalga pe ale Tuhan. Makkorhon hadengganon may ale Tuhan tuak kahumaliang nami. Jala tau hasangapon may diguarmu na badiyay. Pasu-pasu saluhut akayan akon nami siya na met sa tunamagodang ale Tuhan. Di saluhut akapoparan nami. Parmudu-mudu manasida Tuhan marhite asini roham. Asa anggia moloho Tuhan na marmahani saluhut akapoparan nami. Tukdo Tuhan nasida sabam. Makalason pasu-pasum. Makalason asini roham. Nang hami pe ale Tuhan molotunggo dang napojok huadopi hami. Dia kaparsahiton. Dia kaparukilon. Nang diaka ni beban ngulu ale Tuhan na hudalani hami. Pos rohanami ale Tuhan. Say di pamonak kodo hami. Say di leho kodo di hami hagogoon. Asa boy hami ale Tuhan mamolusi. Patau mahami ale Tuhan. Marhite asini rohami. Nang disaluhut akaruas ni huriam na tongon na marsahi ale Tuhan. Na ikopea di rumah sakit manang di jabunasida ganuk marsada-sada. Dulo manasida marhite asini roham. Utangnya ko kami inang nyonya insinyur si matupang kaer boru si manjutak. Nyonya sintua be banjar nahor inang boru manulang.
inang parulian boru pasaribu, amang aha manurung, inang nyonya wenai baho KR boru pasaribu, inang nyonya sitanggang boru huta barat, inang sintua kagultom boru pardede, inang nyonya Jesi Torus boru Panjaitan, nyonya Silitonga boru Samosir, inang nyonya sintua ate si Manjuntak boru Siaan, inang nyonya Silaban boru Pakpahan, nyonya sintua PRM Sinaga boru Tambunan, dohot ianak kon nami Fernando Simatupang, nang saluhut aka ruas ni huriam nasohuboto hami, nang salut aka keluarga nami molo adong di bagasan parsahiton, ondihom manasida ale Tuhan marhite asini roham. Utangnya ko kami aka dongan nami ale Tuhan na makalason pasupasum, marhite ulang tahun pernikahan dot ulang tahun kelahiran, oma ale Tuhan na manongos las ni roha di nasida, marhite gajang ni umur mardongan hahipason, tarlumobi mapos ni roha mandalani ngulu nasida si ganupari. Ondihom maale Tuhan, dia kadongan nami, naho na bencana alam, nahubege hami di piga-piga daerah ale Tuhan naik komanaon, dia ka bencana na terjadi, dilihat portibio nang di Indonesia on ale Tuhan, tuk doa sini roham ale Tuhan, na mangodihon nasida, marhite dengan basa ni aka dongan jolma, na boy mangurupi nasida, marhite aka pemerintah nami ale Tuhan, asa anggiat nasida toktong marnida jalamadai dengan ni basam ale Tuhan nang pe di bagasan marsitaonon. Uliho kami do ale Tuhan ngolu nami tu bagasan tangan parasi rohonmu, nang bangso nami pe ale Tuhan, ramoti madisalut aka panggonggomi nami, tarlumobi di pardalanan ni huriam ale Tuhan, di aka pakabasion di bagasan saminggon, nang di pelayanan di pos pelayanan gua pe ale Tuhan, homa na mangurupi jalan apa tahu ho kami mangulahoni. Atonggo di homa hami ale Tuhan, ajari hami mandalani ngolu nami di bagasan pos ni roha. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Marede mahitasian buku ede o 404 ayat sada sohat udukna, uhuk mata papungu peliatan apa duahon. Parholong rohai. Tambanado rapon Jesus parangehon sasude ulaon mi
mangalehon rohana imbarui unang hosoi dina holong tunati urhoato Jongjong mahita. Sulu imagolong ay holong portibion Nay mapasesa hononmu dosa tu Tuhan Yesusi ipe asa ngolu hononmu nani omohon nai Tatangnya kon mapiliata. Ali di bata aman namin na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon. Patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi poniro di pamataku Osado hotoruki rodi salut artaku upasahan itu ho nasa usatoku do Ale ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa daron hongoluan siya pari, siya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangagu. I heard Dona Una Arajan Dotagogon Rodi Hasangan Salelenging leleng na Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di soddakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasaurhon ma damena tuton ditabe. Amen. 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 Selamat hari Minggu Madi Hita. Adondo amana di surgoi Tuhan Jehovah debatatai Bukan Bang Di jodoh Ya Ku yakin saat kau berfirman Ku menang saat kau bertindak Hidupku hanya
ditentukan oleh perkataanmu. Ku aman karena kau menjaga, ku kuat karena kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizatnya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Ada yang tak mungkin. Mukjizatnya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Udah biasa aja ya, sekali lagi aja ya. Saat kau berfirman, ku menang. Saat kau bertindak, hidupku hanya ditentukan oleh keberkahan-Mu. Ku aman karena kau menjaga, ku kuat karena kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mukjizatnya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Teng, teng, Togi honau Tuhan, patuduhon man dalam bituau unang be pasembuli luau sai toguau jono Tuhan alani. Patuduhon man dalam itu